Izolo bendijongene nokufa fona ubuso ngobuso like. Oh. Hamba wena Rambo. Uright ngo uright kodwa izolo ubundifonela ubibitheka. Mna bibitheke. Sentsho like. Hayi man bene allergy zona. Allergy. Le mkena voice yakho. Allergy. Yakunika neblwane. Allergy. Shofete amehlo abadala mfowethu usegazini mpijama yavuya ukubona mfowethu hama ziyagcwala mfowethu. Siyafana ke apho ntasekhaya yes. But otherwise asikisi nyhani mna. Like I said, Buti, it's fine. You don't need to sweat about it. Hayi sure. Otherwise ngifuna igama. Nice to bump into you, Mfundo. Sandy here. Likewise Sandy sure. Ah, sensho. Awuhlala apha mos. Usela ntoni apha? Tyebe notyebe. Yazi ani, ngelaa xesha ndandiqala udibana na ubungumhlaba odinga utyetyiswa ngqo ukuze uzale noko izityalo engathi sihlumile. That is why ke I never hesitate uba ndimnkcenkceshele because I knew that ngaloo mini ndoze ndivune ngayo ndovuna iziqhamo engathi noko. What if namhlanje ndiyaxelela uba izityalo zam zonke zitshabalele? What if namhlanje ndiyaxelela uba elaa fama iselilwe lam? What if namhlanje ndiyaxelela uba andiyiyo ingxenye nenxalenye yelaa fama? Ubuzoyiva njani wena loo nto leyo? Yazi Dula, andifuni uba ngathi ndiqaqadekile bhuti yeva. Umdala and you understand. And ndiyadika uba ndibe ndiphindaphinda nento eyi-one oko kuwe. Bhuti, akunyanzelekanga uba ndithandane nawe. That's why even norhulumente engenawo amanyathelo awathathayo xa efike kwezothando. So ndiyakucela ke bhuti, mna sendimuve on. So ndiyakucela uba nawe move on. Yazi wena Ani, akho niks abendingakwenzeli yona wena. I took umama wakho ndamfaka kwi-private hospital because I'm trying to prove uthando lwam for wena. Is this ngumbilelo nika wona lona Ani? I took you to school Ani. Ndakwenza lo mntu nguye ngamandla am anga. I refuse Ani. Andicingi tu ukwenza amasele for inyoka mna. If andikwazi ukufumana, then no one will. This is the last time. Wonke omnye umntu ozokubona uzakubona ungqongqo. I love you, Ann. Le nto ndiyenzayo ndiyenziswa luthando. I can't control myself, Ann. Igama lakhe ngumfundisi Chomi. Yo, this guy. That guy's Christian Grey and James Bond rolled into one. Only if they were chocolate black, of course. She's my friend, Lord awusazi basana. So uthe ngowaphi guy? Now that you mention it, khanimbuze yazi. But I'm meeting him later on today, so yeah, I'll find out. Chomi, are you sure this foundation is not too much? Haibo, who's the makeup artist between you and I? Okay, I'll see my lips then. So did he call a guy or what? Well, he gave me his number, so I called. Hi, my friend, you're brave. I wouldn't have had that, son. Wait, weren't you the one trying to hook me up with some random guys? Or are you just mad that I got one without your help? Hi, Chomi. Don't count your chickens before they hatch. He's not yours yet, son. Wow, as if any guy would be able to resist all this awesomeness. Yes, wena. Yavula le kaka yokuqala. Tsak, tsak. Ibisafu, ibisafu. Vula, vula. Vula man. Ibisafu. Vula, vula, vula. Vula. Vula man! Vula le kaka wewe. Galela mfethu, galela mfethu, galela. Galela sana. Seyingakanani ngomfethu kunindilindile apha. Kuthe kwagqitha awa yonke. Kaloku nam ndixakekile. Usithi uzayidinga nile information? Nangomso ndiyayidinga. Yabona if uba wenza yonke into grand, sakugcwalisela itowe grand nawe. Yabona mfethu, ndifuna yonke i-information about lo Chuma ne. Ungashiyi nakati nanje ne. Bethe ke. Utsho sithanda sam, le mbovu yakho ude wayikhiqa okanye isayiba le yethu. Okay, mna ndohlukene nawe. But andikamxeleli, ndikayifumana itshansi yomxelela. But I'm sure man, uyayazi. I'm sure uye wayifumanisa somewhere, andiyazi. But I'm sure uyayazi. Ya, kanangayazi because apha ikasi kuyathethwa apha, abantu bayathetha kakhulu, so for sure noba seyazi uba kwenzeka ntoni. And I think uzoba better uba ayazi because ndidikiwe mna besibana mna. Ndiyayazi baby, iyadika leyo. Nam dikile. Ebafo. Yazi kubuhlungu kanjani ukukhula ngendlala nenhlupheko. Hey bafo. Ayidoni. Kodwa yena nto ndiyazi kakuhle kamhlophe. Kuba kunjani ulala ungatyanga? Exactly. That's my point. It seems like thina singabantu abamnyama we were born to suffer. Kodwa ke kuyo yonke loo nto sinawo amandla okuyitshintsha yonke le kaka. Hey, that ke bafo. It's impossible. Ngoba asingeke sibutshintshe ubuthina. Ifundini. Yale ncwadi uyiphetheyo iqulathe nje ulwazi qha, ayibeki iso ngetafileni. Ndiwuva kakuhle Sidongo. Tyhini mtshana, konto ntombi yam. Hayi kuyaphileka malome. Kunjani kuwe? Hayi ndiyaphila mani nam mtshana mani. Nelaa takane lam kaloku lalaa bhokhwe ukhumbula ndikuxela uba ngaba liyagula. Hayi noko lide larayithi nalo. Yintoni mantombi umoya waphantsi nje? Hayi akho nto ingakho malume mani ndirayithi, ndirayithi. Uhlukunyezwa yintoni? Hayi zinto zobomi nje malume, akukho nto ingakho. Ndizoba rayithi mna, ndizoba rayithi. Into zo ndiyeza mtshana.